Khatkhati Police Station angkang kedam tang pai ni pai trokar ni anerlo por malom Khatkhati gotom bosti adung 4-lane atowar kasila mamesin aphan scooty ke patong akhir kang tang rakajok adi malong enut apran kedam lapen enut ahiring tang rakpen areng hu keso pusi birta ripdun long Birta kilong dona tengki kedam tang pai ni pai trokar ni anerlo por Khatkhati gotom bosti ana thu pen Lahorijan Sunday Market ana thu kedam bom ihum scooty NL7 EB 2999 4-lane overbridge pen arlengi sun bom hut 4-lane black topping kasilam iamesin aphan ke patong akhir kang tang rakajok scooty along kache thapdun bang hiniang bong pen enut Dimapur Burma kemalong kedo gai khamlung thanmai asopo gau thau chiu thanmai ataning kaning koira hinia bang adima long amat apran damjilo lapen is Dimapur Burma kem raigai long colonial long kedo Bijoy Singh asopo Ranjit Hojai ataning kaning koira sirkeba bang ahiring tangrak pen areng hu sol Khatkhati police atum arjulong si adiman paledun pen areng keso bang aphan Dimapur hospital long anpon si keso langponlo lapen kaprega son kedo anta police mati raikom sai khia tumsi chepari deng ponlo lapen kithitanga bangar puma phan diphu medical college and hospital long ansi postmortem asai ke claim ji aphan sai deng ponlo jongpon sinang kedam tang pinangan aningkan malom penlo bokajana long ta postmortem asai ke claim adim donang ji pusi mang ponlo bon sidame piniani anta bokajan MLA lapen Karbiang Autonomous Council long bokajan LA ang kang pen EM lapen MAC atum piniani anta Karbiang Autonomous Council CM angno kapinpur pon pedet abangsi mang humimelam athe diphu an postmortem aphan ke pon kewang aphan sungkrung titi lapen apor alamta na hok utiti lasilabang so ki sungpen bokajan LA rat matha ponra postmortem adim thik piasonte mesenji Bokajan benanante rang Karbiang long live